Komið þið sæl, verið velkomin með okkur á Strandavöll. Við stöndum hér á fyrsta teig. Það sem er mjög mikilvægt að hitta brautina í upphafsvegginu og mjög algengt er að taka bara 3 tré og koma sér í svona 70 metra færi frá hólunni. Hér stöndum við á 3. teig sem er par 5 hóla, mjög löng og erfið hóla. Það er mjög slæmt að hitta ekki brautina hérna, þá lendur við í sandi. Hér á 3. er mjög gott að vera hérna hægra megin á brautinni til að eiga möguleika á góðu pari. En eins og þið flest vitið, þá er þessi braut kölluð flugbrautin sem kemur til eftir að maður úr Reykjavík sem kom og lenti á brautinni hérna, lagði vélina sinni við teiginn og hóf leik. Ég fæ ekki oft birdie hérna, en ég er mjög ánægður með par. 4. brautin er 190 metra par 3 hóla. Það er ofboðslega erfitt að fá par á hana yfirleitt. En það sem er merkilegt við hana, grínið er ferkantað og við köllum hann frímerkið. Hellan er kannski ekki lengsti völlurinn, en það getur verið mjög mikilvægt að hérna staðsetja sér rétt á brautunum, eins og hér á 5. þar sem að hólan eru. Hérna sjáðu hólana sem ég var að tala um á teignum. Í þetta skipti var ég mjög heppinn, lendi hérna á milli. Þetta er par 5 hóla sem maður vill sækja högg. Maður vill fá birdie hérna, en það gengur ekki alltaf eftir. Hér á Strandavelli eru aðeins 11 bönkarar, sem er mjög sérkennilegt hérna. Það er svartur sandur í þeim öllum. Þetta er sandur sem við tökum hérna á svæðinu sjálfur, vinnum hann sjálfur. En kosturum að það er mikið betra að slá upp á honum heldur en skellisandinum. Hér stöndum við á 7. braut, það sem er mjög mikilvægt að hitta brautina. Við viljum ekki missa hann út af hægra megin, þar sem eru runnar, eða þá fara út af henni vinstra megin, þar sem maður getur lent í sand. En svo er annað, þegar maður er búinn að hitta brautina, það er að hitta grínið. Það er á 2 pöllum, það hallar allt niður til hægri. Við ætlum að reyna það. Það er nú góð saga af góðum kylfingi hérna úr klúbbnum. Þegar hann var í svipuðu færi og ég og hann 6 púttaði. Við ætlum að reyna að gera þetta á færi höggum. Hér stöndum við á 7. sem hefur yfirleitt verið mikil fuglahóla. Menn hafa viljað vinna högg. En það sem er komið nýr teigur á hóla sem er töluvert aftar, þá er þetta miklu erfiðari braut. Til dæmis þá þarftu 283 metra á flugi til að komast inn á grínið. Og menn fara bara ánægðir með par. Hérna. Hér stöndum við á 10. braut, stutt par 4 hóla. Þetta er hóla sem hún vilt vinna högg á, auðvelt að fá fuglina. Við erum búin að lengja hana aðeins frá því sem hún var, farið hvíta teiginn, svona 20 metra aftur á bak. En þetta er samt hóla sem hún vilt fá birdie. Maður á að ná hérna inn á einu og þetta er hóla sem ætti að vera á hverjum golfvelli. Ótrúlegt en satt, þannig að maður ótrúlega oft að klúðra þessari einföldu hólu. Hér erum við stödd á 12. braut, stutt par 4 hóla. Þetta er hólan sem að margir eru ósátti með grínið, því það hallar mjög mikið í aðra áttuna. Það sem er mjög mikilvægt að staðsetja sig vel í dræfinu, vinstra megin á brautinni.
14. er falleg par 4 hóla, liggur í dogleg til vinstri, mjög fallegt umhverfið kringum grínið, liggur hérna utan hólinn og mikill halli á flötinni. Fimmtánda brautin er par 5 hóla, þar sem er ríkjandi átt á móti, þar sem hólarnir komi í leik þarna í dræfilengd. Það er mjög mikilvægt að leggja upp fyrir framan hóluna. 16. braut, stutt og skemmtileg par 4 hóla, þar sem skiptir öllu máli að eiga gott uppásögg. Einkenni strandavallar eru litlar flatir, þannig að það er mjög mikilvægt að hitta brautina svo maður eigi góðan séns á að hitta flutina inn á högginu. Þetta er hægt. Þetta var góða fugl. Okay. Hér erum við á 18. hólu, mjög skemmtileg lokahóla. Það sem skiptir miklu máli að hitta brautina. Röffið bæði hægra megin og vinstra megin er orðið mjög mikið og mjög auðvelt að tína boltum. Það væri óskastaða fyrir þann leikmann sem þyrfti einungis par á 72. hólu í Íslandsmótinu að vera hér til að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Alltaf gaman að enda á fugli hér. Sjáumst hress á Strandavelli.